Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023, ne'ebé aloka ba iha Prezidensiál Repúblika, daudaun ne'e ezekusaun atinje ona 48% husi totál orsamentu, hamutuk 12.288 dólares amerikanu. Xefe Kaza Sivíl Prezidensiál Repúblika, Jesuína Maria Ferreira Gomes, hato'o informasaun ne'e segunda-feira, loron 31 fulan Jullu tinan ne'e, hafoin partisipa enkontru mini komité revizaun ba orsamentu retifikativu tinan ne'e iha Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili. Iha enkontru ne'e, aleinde aprezenta kona-ba progresu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu, iha Prezidénsia Repúblika mós aprezenta proposta orsamentu retifikativu tinan ne'e ba Prezidénsia Repúblika nian. Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé aloka ba Prezidénsia da Repúblika hamutuk 12.288.000 e tal. I ohin ami aprezenta ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no mós Komisaun Revizaun Orsamentu, kona-ba progresu ezekusaun orsamentu Prezidénsia da Repúblika nian, no mós aprezenta proposta retifikativu ba 2023 nian. Ne'ebé husi 12.280.000 ne'e, ami ezekuta ona 48%, ezekuta ona 5 milhões e tal, i nia balansu sei hela 6 milhões. I kona-ba retifikativu, liuliu husu iha orsamentu ba pesoál nian, saláriu ho vensimentu, no mós atu selu subsídiu sira, selu seguransa sosiál ba funsionáriu públiku ho kontratadu sira iha Prezidénsia da Repúblika. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba Prezidénsia Repúblika atu hadi'a fali ezekusaun orsamentu tenke tuir kategoria lima ne'ebé iha hanesan saláriu vensimentu, bem i servisu, transferénsia públika, kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.